Топановтың адынаң Хакас драма театры прай кӱзінең тоғын полбинчатханда, ӧӧн хайиин пір моллығ театрға айландыр сыххан. Аның салтары харахха кӧріндіре. Пастап режиссёр Марас Чебодаев телекейге саблығ автор Эрнест Хемингуэйнің «Апсах паза талай» повезін сценаа сығарған полза, амды режиссёр Саяна Ултургашева Екатеринбургтағы автор Николай Коляданың «Венский стул» пьесазының пастағы чардығын тимнепче. Аны кӧргеннер жюри, хайзы Хакасиядағы пӧзік сында турчалар тирге, паалааннар пу ойынны. Саяна Сапиновна мыны тимнеен полған, ана кӧрігҷілернің кӧңніне кірген, аннаңар Саяна Сапиновна паза театр чарыт салғаннар пу ойынны аларға. Че тун ойын полар 20 ноябрьда, паза ікінҷі ойыны 30 ноябрьда полар. Москва хайдағ даа тустарда тиксі хазна кӧстеглер пирерге кӱстенген. Хакас драма театр тізең, наа пастағларны сахтабин, позы удур халығ идібіскен. Иди мындағы чиит режиссёрлар пір моллығ театрның кибірлеріне тӧстеніп, артистернің сінде чыыл парған пілістерін прай хазырыбызарға кӱстенчелер. Аны олар хайди ит полчатханнарын пістің кӧрігҷілер наа ойыннардаң сизінчелер. Пу комнатада артых нимелер толдыра. А сынында пу пьесада хуруғ комната, пірдее ниме чоғыл ол комнатада. Венский стул ла паза ікі кізі, ипчі паза ирен. Ол ипчінің холын пар анда хыпты. А ир кізінің фотография. Иреннең ипчі кізі тарғанҷах комнатазар хайди даа кір парып, тіл алызарға киректер. Хайди чуртаста поладыр, ипчі кізі нымзах паза ӧткен хылыхтығ. Ол пурун палғалыс тударға кӱстенче, ирен уйачыл алай хатығ сындырлығ полып, чағын пас полбинча. Оларның аразында хайдағ палғалыс тӧрирін кӧрігҷілер ойын тузында ла сизін поларлар. Пьесаның ӧӧн омаларын чиит артисттер Юлия Тинникованаң Анас Быдышев толдырчалар. Юлияны піс ідӧк сарынҷы чіли таныпчабыс, Анасты теелбекчі чіли.